iri turakwana gazette notes gazette notes aba Kenya abange bakubone gazette notes umete n'abantu bari barashinse mu gito tuzeberi sabuno nasingorwa abantu bari koja bamanya mangana gazette notes ingendo giye toroje mu wasiri operate bwe mekidura kindiki na gazette di amangana gete gusa monjorede oze edivision yede bakorere ase obokorere bwe serikali abo Eigone nibe uchukua kano. Gazette notes yekinge dukibona. Mbiya mona so liboli lyo moralia naende nabonda takingira niliga. Gazette notice in official communication ya serikali. Official communication. Mwa tomo eliete gazette. Gazette karotoko lira ngoraiga. Ne gazette ye toko cha tuenda twasoma. The Standard The Daily Nation. Inki tochagirega igasiye gazeti ningibone gazeti ye tugutwara ya kawaida okorwa mangana na gotoya warelinga nkigendrete bone serikali nero nebwate njire ya an official way yo communicate ekaro tukwanda igoro ya gazette notice igone gentokeria njire serikali yo communicate to the people egende karo kiabe kuru se gazette notice igo kiabe already ngebet iga kabet unless bona tebe kanenga ki umuntu ngo cyale go challenge agenda none se kigambiro ayebuli nga this communication yabe gitu ne communication ere in the best interest yo mwananchi gose ngaki lakini ndiga so koiraneria senjire ngororo gazette notice is the official communication njira serikali ekoere oboera ndibo gotoka go serikali gocha saba nanchi na bali bakugambiro Egero ebono tudebena gazette notes yene ya sogete nigo staba Kenya mpaka no ntuneto ko stikiara ifi bekira charges ni jingi jibekira bana bono for example ekere common mono ni kebande baderena case kebande na ntumetia ngorire ndego saba about kubwata bono ifi neroro lakini 1000 lakini oyo gegosira muna njebone kiane kebole chiri bobere Ikone minedina etochi kugerenda nanda bubire gerasire boy gotwarana passport gobwate passport yare nkonya chiribunye bono yaje chiribu sano ibere 500 ikige kworokie ne serikali golie tax totebena negazitinuze yasokire wakiri Oma yade tande chinsa chinde mbuya seriboli elyo naende mbuya toteme way ama yana na alinga ki chinga kicha onjoliri chinga kicha onjoliri ngakine twale kubwa ngakine abantu bale kubwa teke bande bosa na bande bono troje bono toikire sta bono kujikotaka ko twara cost ese ke bande ke so otage to boli ga bono muligereria nkikira agesegete serikali chake gotobekire cost ase kubwa tabuna ubone ke bande na ende nere nesaria mangana ayo abego bono eboliga ngaki enda bande bari korera sana ngaki egendo tokoroka nga good conduct egaro gojikoriye gasi roje bono ngo gwa korero sine sukuru nkoriye gasi gwa kana 1000 for a good conduct abanda abakubwate ke bande uwezo yabo ngaki ngana umeze serikali nero ntageterigiriri bono for example umuntu okorire sukuru omuwaka ni libwa bwate ke bande what commercial any sense o maita bono yajiruzi era gwa kana igo enganeje igaje kubeka cost ase bintu bono bune bibande ase bintu bune chi passport na ko increase amagori ayu timanye tinki kale ne serikali no nje ninkumeti nje bono buno ngoli nabo nkumeti okoranga gento nkeyo ke kale bosa gento nkeyo kya bosa serikali origere even what we are talking about igoro no na mangane skuru ngwe gwetha bagoteba ngaki capitation neche koreki necherusiku ekare rusiku nkemine eminiti ngakibona abantu bone bagocha gweta chira asoko somia bane suku bono roche bone eminiti ngakia serikali yiga as much as equal revenue omanyete nande kuri revenue gose ko ba taxed tali ko rukumo chando onyendi to ko ba taxed omaye to nyore nganko ba tole taxed in a government efficient to korra services onyenko genda nyagitari na ruariwo onyenko genda asegetingani tyo bakoreri na akorerwa te para ya nere buje senkuru sukuru abane babekire serikali yebekete sukuru chingiya quality education quality healthcare quality no ba taxed toliko feel the pay bena egarama yawe nyinge tax area yakonye bena tebane gwakana serikali bona maitenga gwakana serikali gwakana school fees gwakana ndagera nandi because ebinte beyond nobi abanda aba igachi serikali yakare kuri gichi basi including kobeka ligoli aseke bande
okorengie kerengere kia bongeri kerengere kia bongeri ngaki ngatonyore chibese ri tokorero moke bona abu no mokenya kwebori ngaki obokoreri borobu chiritu bababwate boni gabagendete go tax as much as they want to tax more and even put cost as ebinto bindi chiri babwate boniga ndorocha matokeo ubugima boito mborobete umaeta minute ngaki the more go tax the more go increase yebango etakere naga igo muntu yanyoro bugusunga ki esengenjo kwirire bange nene to obokoreri kwarari bono to konyoro bange kogenda iguru obokoreri bogokoraki boira nice and to struggle man iyo meeting abono mo Kenya nara so mechande menen na kieka ora abantu bakulira abantu bakuyegi batali korra besa wakiri bona asense mo yerijiko ko tax wo waiteka to kwandega inkole aserijiko bona for example bune notice yega z notice yega igoro ya mangana yega it is based aserijiko ligo authorize ACS ya Kindiki elinda akoreki a revise lakini bagario mo Kenya ngairire ekerabono Kindiki arita gete ndanje na rubengoro byane na yaya ekero kombekera chiri bubere ebirangare bitokwana gabona omwana okorire school form 4 chibesa ara twaro moibo nandara mokonyo mwe bana bakongete 500 iyo no moibo nando komwa iyo no moibo yokomwa igo moibo yokomwa 500 bado no tax tia so mogati asa maguta ya ogina iga inke serikali public participation yitunga yo jabere ekadibe yanje the public participation eno ekerega setro bona abu nona igure abantu abange ba mochirie gente kigesagete na ninde no gosemeria nande nindo chengo boena mangana ina chabe abantu bono nali babwateri bagali okogende sekegambiro baburi ngaki baminto amangana ya karamo goja moko tebanga nejiri bubere tutakire gwakana tumanye ko rinwe kebande kiriya siriri goseri bwe karongo chaka kubwate kebande gosenga kane 7500 ya karongo kubwate passport ngaki mwaikirete at this point ngando bono bande kigambi mbabwateri bagana buto challenge gente ngente kana bogata kirike challenge ngaki this gazette notice is not on it did not follow mangana yoko runga public participation ngaki yekerengere likyumwana inchi kyali ngasa mangana wakire katwande tukwana ringanire manchumuriria ekiagara ngorire turina abande badagete services close to the people inezi yetu ya Kenya twathena no nduma centers chibekwe unabona keroka ntobwa nduma center anoye no gembo nera bodi no gembo te yombo sungu yitete ntei bono monto eribu amana meda goja mpaka boso ando sori gyo mugambia musaine lirobe weekend ngima mugambita yo mugambire na programa de 500 tubone ke bando medena bakira bajiribu sana kunyore ke bande ekonyore ke bande bono as common manager na bera 5000 ekiarangweta no ji process wende utuma na ando kore wetanane eyigo chikokobera egasi enkongu omwancho omurire mbia mono kana tutubwati asimambia bone kurende Kenya nabo erego